dreymdi að væri vorum við einhver stærlingur sem skoðurstofu sem eins og stofa 15 svona hallar svona skilur og veist sætin eru svona djungt svona fyndasalar og það var rotta það var rotta inn í Guð, nei, þetta er ekkert fyndið þegar ég er sem frá sem þetta var fyndið. Mér dreymdi báða bústaðina um afa. Dreymdi líka Ásgarð. Ó, mér dreymdi Ásgarð og það var búið að taka hann allan í sundur. You my sensation. I know I'm preaching to the congregation. We love Jesus, but you done learned a lot from Satan. Það er hann að brúna skilum bara á því fyrir mæra okkur á. So, no idea what I'm gonna do. I'm going to fail this exam. All right. Ég búin að opna alla glósuna mínar. Þannig að ég ætla bara að hafa það í prófinu. Okay, like, að þú veist, I don't know, gekk alveg ekki það mér, að þú veist, jú, gekk alveg vel og ég vissi alveg ógæslega mikið og svona, blablabla, en samt ekki, að ég var að, öll svörin voru eiginlega eins og ég var svona, ok, þannig að ég gíska eiginlega ógæslega mikið, en sjáumst í frönsu kynningunum mínu. Bonjour madame et messieurs, je m'appelle Honor Ok, ég ætla að spyrja strákana spurningar svo við náum aðeins lengur vídeói. Ef þið þurftu að sofa hjá einum á strákavinnum ykkar, hver væri? Sverrir. Bara ég. Nei, hættu eru gay, segir það. Já, hættu eru gay. Sverrir hefur komið oftast að tippa með öllum strákanum. Hver mætti minnst sofa hjá ykkur? Pétur. Já, Pétur. Ásmar. Já, nei, Ásmar. Þú flott að eyrna að loka. Æ, takk! Ég kefti að sé þér. Pældi, eins og nú var gott að vera vaxinn eins og fattaflaska. Núna verðum við bara með skóliósis eða eitthvað. Vitandi hver horfir á þetta vídeo og vitandi hver vinir mínir eru, segið þið heitustu stelpur í skólanum. Vídeó er búið, en það er næst. Já, það er næst. Sýniði, ok, allir fara inn á Instagram. Mm. Sýnið með manneski sem við hafa. Þú veist hvað þér. Strákandi sögðu, ég verðum ekki að krúkla hlátur á það. Nei, þú sögðu ekki. Ás ekki, sko. Nei. Satt er ég búin að gana þig belju. Það er mér að vinna það. Já. What? Ég vissi ekki.